On salminaama, musiɓɓe. O vidéo ɗoo ko mawɓe wonɓe okkitirde ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e dewle, ko ɓen mi woni yewtude ɗoo yewtere. Je m'adresse aux beaux-parents, c'est-à-dire aux parents qui donnent leur fille en mariage. Donc, ce message, c'est pour vous, parce que beaucoup d'entre vous sont en train de faillir à leurs responsabilités. Je commence en pulaar et je termine en français. Haray, so on yii, musiɓɓe, hannde, piiji ko woni waɗde e société men on, pigge, dampe, hoyna mawɓe, yenna ɓe, no anndi worɓe no woodi, c'est des vrais irresponsables. Onon wonɓe okkitirde ɓiɓɓe mon ɓen, annditee huunde wootere. On heɓii ɓiɗɗo boobo, on tawi ko ɓiɗɗo suddiiɗo. O newi o, o ko marnoo ñallal, newɗo ma o heɓi lewru, haa o heɓi hitaande, o heɓi duuɓi 10, o heɓi duuɓi 18. Ko ɗon inneten kenen, ɗon jiyon fewndike jombeede. Goɗɗo ara jomba mo ɗon, ma o jombire duuɓi 20, duuɓi 25, duuɓi 30, haa yeeso ton. Goɗɗo ara yalta fii on. Ɓiɗɗo mo dankiɗon, mo holtinɗon, mo naɓuɗon lekkol jannde Qur'an, mo naɓuɗon lekkol français, ma anglais, ma espagnol, ma italien, ma Deutsch rene, ma arabe, on ɗon, on okkii mo needi, on jannii mo, on financii mo, gila o heɓa haa o hewti jombeede. So on ndaari ko finansuɗon mo kon, parce que onon tigi aray déjà on anndaa. Mais on taway alaa ko eɓɓindiron e ɗum. C'est que hay gooto waawataa on jonutuden ɗon. Hay so ko tammon on tuwangal ɗo ɗaanagol neeniraaɓe ɓen jemma. E worɓe goo yurminayɓe rewɓe mum ɓen, wallitooɓe jemma fii dankagol koye boboyi, koye wulla, koye waɗa piiji. Haray naa ɓe worɓe, woɓɓe goo yette bariiɓe goo. Si boobo no wullude ka suudu ko ɓe yaha ka salon. Ah, ɗum sonji trop. Maa si ko décembre, haray maa si ko étage, ɓe iwa dow, ɓe yaha ley. Parce que ça les dérange. O yaafoto, wala wandi yette bari ɓe, na yiɗi ɓe. Voilà. Donc, onon waɗon ɗum ɗon fow, musiɓɓe, ƴetton on ɓiɗɗo mon debbo, jonnon mo gorko e dewgal, ronkon wolande on gorko ɗon goonga, haray ko ɗum woni on dogii e huunde ko hannoɗon waɗde, no hannoɗon wolde. Yeetee goo worɓe ɓen fow, nde ɗon okkitira ɓiɗɗo mon. To ndaarde fii goɗɗo ko ministre, maa ko directeur, maa ko opérateur économique, maa ko mawɓe, maa ko jooma jawdi, parce que ko ɗum trompude kadi buy. Inne debbo on ko goonga yo muñño, yo ɗofito. Ko goonga, debbo ko yo ɗofito, ko yo muñño. Si Alla waɗi jiidi e mum, ɓiɓɓe ɓen no barkira. Kono non kam men debbo wonaa ɗo tooñeede, o tooñe, o bage, o waɗe piiji, on si dartike ɗum huɗataa de ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓiɓɓe makko ɓen barkay. Voilà. Ɓiɓɓe makko ɓen ɓe barkay. Jooni non yeetee worɓe ɓen fow, oo ɗoo. Men okkaali ma o fii ne'ugol mo de. Ko fii no ɓeydotiron, no wondiron, no moƴƴiniron piiji, no woniron, no heɓiron aduna mon moƴƴo. Si tawii gasataa, a yi'i ɓanndu makko no hay nokku siifaaki goy. O barmaa fus waɗaa mo, ndaaree mo. Ɓanndu ɓalun kun no jalbi tal. Men torike o yandi. So tawii gasataa artiranee men haa ɗoo. Menen meɗen anndi yangi ko men naɓidi e makko. Woto on piyan men mo de. Woto on huɓu, woto on heɗu, woto on waɗu fus. E hoore ɗum, yiyatoɗon debbo on non ko honno duwa waɗde kanko e moodi makko. Si aroy ɗon haa ɗon tawi ko hoyre, ko utte, ko dampe. Anndintine gorko men wolanno ma wonaa piyeteeɗo. Si gasataa artinan men. Si tawi debbo on ndaari tawi o haaɓi, woto on oblige mo. C'est vrai, kaaji goo no ton, rewɓe goo no waawi waɗde tun, ɗuma fii no ɓe yaltira e dewle, mais so ndaari on tawi vraiment ko woni waɗde ko. Debbo on, o inni ɗon vraiment, c'est bon, ndaare no régliron ɗum ɗon autrement. E kadi wota gooto jaɓu ɓiɗɗo mum ruke, dampe, piye, supporton gorko on e hoore ɗon. Min lan waawi supportude gorko, parce que mo ɗawde e misal, bandiraawo am, maa ɓiɗɗo am, o inna bon, alaa, o ñammintaa mo, o jontaa mo ɗuma, si lan mari mi waɗay. C'est pas le problème. Maa si tawii debbo waawataa supportude, la décision va lui revenir. Mais innugol ngol, mi humpitoto, mi annda banndiraawo no piyeede, no dampee, no waɗeede piiji bonɗi e galle. Haray famille gorko on fow no daroo, no junnga mo. Mi daroo, mi ndaara ɗum, haray mi woni huɗaaɗo. Haray mi woni huɗaaɗo. Donc, woto on jaɓu ɗum. Si ko banndiraaɓe mon woni e dewle, wolanee worɓe ɓen goonga kan. Parce qu'il y a beaucoup d'hommes, ils sont trop violents. C'est pas bon. Hay so tawi ɗen anndi y a des cas d'exception. Debbo ko monin ma wo, si ça ne va pas, jonnutu mo. O tawi na ne'ay on. Sa tawi ko waasuɗo needi, mo mari problème ji. A yewti a ronku, a haɗi a ronku, a impliqué kawte ɗen a ronku, mawɓe ɓen impliqué a ronku. Tawi an on vraiment tu n'arrives plus à supporter. Rends-la, na kanko tun debbo. Parce que a waɗay ɗon haa waɗa mo masibo, lutta e kaso, surtout si ka leyɗe Porto ɗo. Yimɓe buy no wari, yimɓe buy no wari ɗo sonnaaɓe mum. Ɓe soke duuɓi, duuɓi 100, duuɓi 80. Goɗɗo ko inna sokama duuɓi 100, ɗum le so ɓe sokima yaltata de. Na ɗum woni haray an on a muli. Yimɓe njero a musiɓɓe men fulɓe Amérique ɗo. Yimɓe njero ninno soka, woɓɓe waɗino duuɓi duuɓi, hiɓe kaso. Taw ɓiɓɓe maɓɓe mawnino. Taw ko warɓe rewɓe mum. Ɗani kan non rewɓe on kamen no wondi e fitina. Rewɓe waɗa ɓen kamen ɗin dégâtji. An gorko sa hawrondiri e sufa on ɗon. Ɗum ɗon, anndu ɗon ka ko responsabilité ma an. Wota jaɓu wondugo ka men debbo on ɗo trop violente. Tawa maƴay tun paf, o ƴetti laɓi. Paf, o maƴiri ɗa, o ƴetti julle, o bugi. On ɗon waynondire. Parce que ñande ko accee ɗa ɗaani, ko ɗon o ɗeɗɗata ma. Ñaama few, ma ɗo o hukka goɗɗum nge ñaametee ma, waynondiro few. Ɗo e ɗum, si tawi gasata, waynondire. Mais mawɓe yo ɓe accu, ɓe wolana worɓe ɓen goonga, to niw ɓiɗɗo haa on mawna, heɓa duuɓi goo, ƴetton on, on jiwo yiida e gorko ni e ɗate. Ɓe welda ton, ɓe halda dewgal. Ma ƴetton mo, hokko mo ɓiɗɗo kontiraawo mon, ɓiɗɗo jaajiraawo mon. Tawata ko goɗɗo mo anndaa e fii makko. Ñande yani wo ko utte, ñande yani wo ko dampe. Ñande o ari ka mon wo yeeso makko no ɓuuti. Y a trop de problèmes. Il faut éviter. To jaɓan ɗum gorko hay gooto. Voilà. Debbo ko dewgal. C'est vrai. O inna yo muñño. Kono muññagol ngol ko si tawi wonaa utte e dampe e hoyre mawɓe. Rewɓe kadi marɓe ɓe on caractère, comportement yo ɓe accu. Gorko kadi gooto jaɓu wondugol e debbo marɗo on caractère ɗo, ma ɗum ɓiɓɓe maɓɓe wona e fuufala fuu, parce que debbo si ɗofitaaki tawi ko yennugol piya, dampa moodi mum, parce que ɓen kadi koy no woodi. Lande tu yette bari ɓe ko rewɓe ko no toon, ɓe ɓuri gorko, so ɓe innima jooɗo ɗo a jooɗaaki tun ɓe watte leer. Ala no yaawi non. Eyo. Donc, ɓen ɗon kadi, so a hawrondire suwa ɓen, Moodibo, watta yiili de. Ta jaɓu jiidi ñaa e wona hakkunde mo ato, ma ɗum, aray kadi a heɓi ɓiɓɓe piyoyeeɓe moodi mum. Aray non o heɓi ɗon iwdi kanundi. Voilà. E ko ɗon mi arno wolangol on ɗo. On va écouter ce petit passage. Je n'ai rien contre les hommes violents. Je répète, les hommes qui tabassent, brutalisent, violentent, humilient leurs femmes, je n'ai rien contre eux. Qui suis-je pour être contre ces hommes-là ? Ces hommes-là ne font que marcher sur le chemin qui leur a été tracé. Moi, ma plus grande cible, c'est la source. La source, c'est qui ? Ce sont les parents africains. Combien de parents africains, depuis des lustres, n'arrêtent pas de faire comprendre à la femme, le jour de son mariage, devant son mari, que ton mari, c'est celui-là qui doit te tabasser sans que tu ne hausses le ton. Ton mari, c'est celui-là qui doit te violenter sans que tu ne dises un mot. Ton mari, c'est ce dernier qui est habilité à t'humilier, à te rabaisser et que tu puisses te soumettre parce que tu es une femme. Et tous ces conseils toxiques, on le donne à la femme devant son mari. Mais pourquoi ne voulez-vous pas que les hommes se transforment en pervers narcissiques ? Pourquoi ne voulez-vous pas que ces hommes-là possèdent leurs femmes ? Pourquoi ne voulez-vous pas qu'ils violentent leurs femmes ? Dès qu'il y a une petite contradiction, pourquoi ne voulez-vous pas qu'il utilise ses poings sur son visage ? Pourquoi ne voulez-vous pas qu'il la terrasse, qu'il la tabasse, qu'il lui donne des coups à mourir ? Pourquoi ne voulez-vous pas qu'il lui retire ses yeux dans l'orbite ? Ce sont les parents africains qui ont tracé le chemin et c'est sur ça que les hommes sont en train de marcher. Sachant que les personnes ne pleuvent pas du ciel, ce sont les êtres humains qui accouchent des enfants. Si tu as mis ton enfant au monde, tu as investi en lui, tu l'as nourri, tu l'as habillé, tu l'as soigné. Pendant des années, tu l'as mise à l'école jusqu'à ce que ton enfant devienne majeur et vacciné. Tu la donnes en mariage. Si tu n'es pas capable de dire à son mari, moi, cet enfant-là, je l'aime de tout mon cœur. Je veux qu'il y ait des limites dans le foyer. Quel que soit ce que mon enfant fera, ne lui porte jamais la main dessus. Si ça ne marche pas, redépose-la chez moi. Parce que pour l'instant, je suis en vie. Quel que soit ce que mon enfant fera, tu n'as pas le droit de l'humilier en public. Tu n'as pas le droit de la rabaisser en public. Tu n'as pas le droit, n'est-ce pas, de lui donner des coups de poing. Parce que si tu fais ça ce jour-là, je considère que mon enfant est célibataire. De vous à moi, si ce discours est tenu par tous les parents africains, dites-moi aujourd'hui si ça ne va pas faire chuter le nombre de violences conjugales. Dites-moi aujourd'hui si ça ne va pas faire chuter le nombre d'hommes violents. Même si tu es violent, si tu penses que tu ne veux pas perdre la femme, tu ne vas jamais lui porter la main dessus. Et si c'est Elle a parfaitement raison. Et vous avez bien compris. Ça, c'est aux parents. C'est à vous de jouer ce rôle-là. Dites la vérité à vos beaux-fils. Parce qu'il y a des hommes naturellement violents. Et c'est pas bon. Voilà, on n'envoie pas une femme en mariage pour l'éduquer. C'est pour se compléter. Si ça ne va pas, que chacun reste dans son coin. Mais refusez que vous éduquez votre fille, elle a un certain âge, et puis vous prenez la fille, vous lui donnez à quelqu'un, alors que c'est vous qui vous avez occupé d'elle. Sa santé, son éducation, sa nourriture, ses vêtements, toujours, toujours, toujours. Jusqu'à 18 ans, 25 ans, 30 ans, vous le donnez à un homme qui ne la connaît même pas, qui n'a même pas fait 1 an, 2 ans, 3 ans avec elle, paf, c'est des coups de poing et puis c'est la violence, c'est pas bien. Donc comme ça, vous les parents, vous devez prendre votre responsabilité. Arrêtez de dire que la femme doit se soumettre. Oui, elle doit se soumettre si l'homme est un homme qui a du respect pour l'être humain. Mais si ça ne va pas, ne forcez pas. Je pense bien. Merci.